Nüüd aga vahetame teemat ning räägime tervisest. Tere Stig, mis sind siia pereoptikasse toob? No ma tulin kõigepealt prilliklaase vahetama, sest mul on ühed väga mugavad reibannid, mida ma igapäevaselt kasutan ja kuna ma tulin Eesti Laulu lavalt, siis selgus, et ma olin vist kõige vanem inimene seal ja siis mul tundus, et mul hakkab see nägemine vaikselt juba, noh, ma ei tea, kas ära minema, aga igatahes peaks üle kontrollima. Ja vaatama midagi uut, et Ray-Banil aegalt ikka tuleb siin mingit uut raami, et mul vist neli erinevat varianti kodus on olemas, et äkki tuleb viies käes juba. Nii ja vahepeal sain ma teada, et siin on üks tore klient meil, et väga tore on sinuga kohtuda jälle siin pereoptikas, et ma tean, et sa oled siukene Ray-Bani sõber ja siis me leidsimegi siit need Ray-Banid, mis sulle nagu meeldivad. Näitame siis rahvale ka, et näe, ongi ilus. Võibolla vaatame seda, mis on klassikaline Ray-Ban ka, et kas see meeldib. Need on pisut pisikesed ja pigistavad. Jah. Aga see on nüüd Ray-Bani selline esimene mudel, mis on ikooniline. Me teeme siis silmakontrolli ka ja paneme sinna õiged klaasid sisse. Sinul on praegu vaja sellest kontoriprilli varianti, kus kohas me siis arvuti kauguselt tulema lähedale vaatamise peale. Seda nimetatakse interview klaasiks. Et teeme silmakontrolli ära, aga nüüd ma tahan tutvustada seda, mis pereoptikas uut on. Pereoptika tegeleb siis kuiva silma uuringutega. Me saame vaadata, misugused on inimeste silmade kuivuse asted, kui inimesel silmad kipitavad, ega sulle ei kipita. No ei, no ikka vahel tulevad ette muidugi. Et saame teha ka selle kontrolli, mõõdame ära sinu pisarnäärmete olukorra ja vajadusel saame teha fotobiomodulatsiooni protseduurid ja kõikidele inimestele hakkab see kohe hästi mõjuma, nii et kaovad need kipitused, sügelused ja halvad tunded ära ja saame hästi elada edasi. Näed, Stig, sul tegelikult on silmad väga korras, sa elad vist hästi sportliku ja tervislikku elu. Toitud tervislikult, jood palju vett, nii et meil sinu kuiva silmaga tegeleda ei ole vaja. Aga hea soovitus kõikidele, kellel on mured, pöörduge Tartu maantee 18 ja koduleheküljel pereoptika on seal ka infot. Nii et lähme siis prille tegema, aga tead, mul on sulle üks palve ka. Sul on hästi tore laul, hambapesu laul. Et nüüd võiksime hakata mõtlema hea nägemise laulule. No ma mõtlen seda muidugi. Meie kampaaniad kehtivad kõikides pereoptika kauplustes ja loomulikult uudis kuiva silma keskus Tartu maantee 18 esinduskaupluses.